Hello everyone, once again welcome back to my another video. Ami biswas ase ki apni khan sob bhal ase koina. Aji ami yate aha toh Eastern Nagaland part te ki happen hoi ase, kila topic te ase, moikhan sob pra chutu pra loi kena dangor tak jane. Etu nimite ami bi ami laga side pra ekta duita kotha kobo koina ahina ase. Ki jani ami kotha kura time te galti bi koina thakibo pare. Etu nimite moi galti koina thakishe koile maaf kuri dibi de koina etu shuru nohoa agote etu first apni khan ke request kuri ase. Chalo, ami kobole mon ja toh, moi khan etia public khan eneka kineka ki kuribo koina moikhan eneka demand kuri thaka time te public eki logote mili kena eastern part te koa te mili kena eneka khara kura time te ami bhabna hisab te toh Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra loi kena kiman jun na moikhan pra biswas kuri kena election time te moikhan pra ji hoile bi etu khan pra moikhan ke bhal kam kuri dibo koina apni khan ke biswas pra vote di kena apni khan ke olai di kena ase. Ithia toh moikhan eneka time te toh apni khan pra moikhan ke thik rasta dikhai di kena moikhan nimite jaldi hi jaldi rasta dikhai di kena Eastern khan karne jaldi kam kuri dishe koile bishi bhal hobo koina etu bi kotha janai di ase. Instead of saying Eastern khan participate nukurishe koile election te eku effect nohobo, eku nohobo. Instead of saying those words, eneka nohoi kena public lagia time te, age te koa nishina, moikhan biswas kuri kena apni khan ke olai dia na, kiman apni khan ke biswas kurina olai dishe. Etu nishina, eneka time te apni khan pra moikhan karne rasta khuli dishe koile bishi bhal hobo koina ami biswas ase. Etu kile koi ase koile mane, moikhan Nagaland te youth khan educated kiman ase, hoile bi moikhan Nagaland te kam pabole bishi tan hoa nimite bishi manu out of Nagaland te jai kena kam kuri ase. Of course, I really appreciate them. Bishi takhan ke, no, mon pra khushi takhan ke janai ase. Kile instead of ini boha pra toh takhan bi bahar te jai kena kam kuri ase. Takhan nijor nimite. Moikhan kile mane Nagaland te factory dangor nai. Etu nishina, etu nimite, I mean, Nagaland NPSC karne, you know, NSSB karne, ena exams khan te moikhan sob pra jane kiman candidates ahi na. Nagaland te moikhan sob pra jane likha pura bishi ase. Hoile bi kam napai na bishi dukh ase. Etu nishina ami bhabna toh, etu eastern part alag separate, separate paishe koile mane bi bishi bhal hobo. Etu moikhan ekla khali eastern khan karne nohoi, sob manu karne bhal hobo. Eastern alag hoina state pai jaise koishe koile, eastern ekla develop hobole nohoi. Najani jani kena Nagaland toh sob develop aste, aste, aste hoi kena jabo. Etu nimite ami laga side pra bi moikhan pra respect hodai di na thaka, moikhan pra biswas kuri na election te olai dia Chief Minister Neiphiu Rio pra loi kena kiman jun ase, apni khan pra jaldi hi jaldi etu kam kuri dishe koile moikhan sob nimite bhal hobo koina etu janai di ase. Aro ami pra toh eku kobole right nai, hoile bi moikhan, ki kobo, moikhan sob pra media te alag alag te dikhishe ke moikhan la honorable, no, deputies, instead of saying na, ENPO election te participate nukurile bi eku nohoi, eku effect nohobo. Etu kun pra koishe koile moikhan sob pra jani ase ki Shri Y Patton na, moikhan la honorable deputy chief minister Shri Y Patton pra tai election campaign te ena clearly koi na ase. Enika koa pra toh moikhan Eastern khan etia ekta voice kuri kena khara kura time te moikhan la honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra loi kena apni khan pra bhal kam kuri dise hoile, jaldi hi jaldi public ekelogte voice kurina khara, ekelogte voice raise kura time te, khara kura time te, rasta dikhai dise koile bishi bhal hobo koina ami laga side te bi etu appeal kuri ase. Aro sir, moikhan la honorable sir, etu Y Patton para hi tai la speech te clearly koi kena ase ki, moikhan la upcoming election la etu independent candidate na, tai ke koi kena ase ki, tai logote ex candidate ase koise. To tai koise ki, out of 300, I mean 3667 voters para tai only one vote paise koina tai clearly koi kena ase tai la election campaign speech te. To itu iman misa koile bi iman tak to nokoile bhal ase nohoi. Kile mane tai la maiki ase, tai la bacha ase, tai la khandan manu ase, ekta vote kun kineka kona pabo? Misa koile bi iman tak to nokoile bhal ase koina ami la side te bi itu request kuri ase. Aro apni khan kiman jun sai ase, comments te bi koi sabi, itu kineka ase, apni khan la side para bi kineka kona loi ase, apni khan la side te bi. Kile mane ekbar moikhan ulti kuri dia to ekdum khabole na nohoi to. Ekbar ulti kurise, kurise to. Itu nishina tai kiman maaf mangile bi, kiman apologize mangile bi, itu to hathabole nohoi. Itu hodai remark to thakibole ase. Isor para moikhan ke muk to kotha kuribole dise, hoile bi iman tak to nokoile bi bhal ase niki koina ami la side te bi itu appeal kura. Aro moikhan para mon dukh kuri kena kineka hobo na koina biswari thaka nishina. Aro mon dukh kuri kena moikhan Nagaland police para iman effort lagai kena bisari thaka nishina moikhan la etu Mon Axis Bank te kam kuri thaka moikhan la dear sister, Sis Lina, hari jai kena thaka. Aji Sikkim police para Gangtok te dhuri kena ase koina koi ase. Isor morom para eku tu nohoi kena ase, aro takhan para koa tu jaldi hi jaldi Nagaland police te hand over kuri dibo koina koi kena ase. Chalo, aji karne to imane koi thakibo, next video te log kuribo. Moi koa time te kiba kibi galti koina thakishe hoile maaf kuri dibi. Till then, take care. We'll meet in the next video. So bye bye. Jai Hind. Bye bye.